O chikonsa video clip norok nogoi naman kana kabangma news channel rogo tei kabangma Facebook Twitter rogo share khlaijak markheno viral wngoi tongo omo Khoroksa buma wngoi sititei de ar jagao berawoi rema klaikha achukriwoi nakiba o buma aro achukri remani khel nokoroi khoroksa buma wngoi bwsa bwtui rok no khel khlaioi tonna nango tini omo haike khel khlaioi tonkha hingke o cherai no kwthui nukla khamo tini bo kwthang tongoi tongkhamo phiaba setli sana nangoi tongo je omo building 12 floor yakiba 12 tala sakani klai thanani o jagani kogya bekreng bukur phanose manrwklak wansukoi naikha hingke phiaba o cherai hingangke ar jagani hoiteno klai thangka phuisa khlaioi kagos tukura no baro kobonui thangma haike o cherai bo ama haike no klai thangka apro no o buma chorchor nangoi realize wngkha je bini bwsa tei kwrwikha hinui oboto saisiman tongkha 12 tala hingke to o jagani kogya 2-3 talani klaikha hingke se borok banchiya rok wngoi thango phiaba omo hingke 12 tala si amsuk je saimanui tongkha hingke o buma bahaike amsuk janla biphiokjak kuchuk sakao khlaioi berawoi rwui mangkha cherai rokle thik bo tongya yang waisa ayang waisa omo kahaike no o cherai ayango jandala o kawoi thonghorna naimani wngkhana phiaba o cherai hailangsa klaioi klai thangka uklok phaising 4 bosor siko o cherai naithotok sungsar nusunugyako kaham khlaioi Even bo ABCD jora se porioi manya khona awase o sungsar no tongnani tongmase yakaroi klangnani nangkha o khoroksa bumani chaya bai o buma khel khlaika hingke omahai wngmani nangla khamo abono jotono no sanani muchungo je bwsa bwtui no mokorni ganao tonina nango kinaro tatondi haikele bufru kepele thano obo kebo phano sigla tamni hingke cherai ro jora to kono phano sia borok mirikna simisi borok saimano aboni bagui okrang no kisa jai khlaioi tongnan nango
Hingke o video nai akoi norok bumano tamo sanani muchung tamo salari nani muchung kisa joto comment khlai sabai di.